teman-teman masih ingat dengan jantan Blue Wheaten ini? Di video sebelumnya saya mengatakan ayam ini sangat cungkring, kurus, kerempeng, ya, sangat sayang. Saya ganti. Nah, tetapi ternyata di satu waktu saat memberi pakan saya melihat banyak cacing, ya. Nah, jadi waktu itu saya berikan obat cacing. Nah, ada masalah lagi waktu itu ketika saya kurung, karena saya agak sibuk. Saya kurung dengan betina dengan harapan dia mengawini. Ternyata dia ngorok, ya. Nah, ngoroknya sangat parah sampai waktu itu dia tidak bisa sampai tidak kuat nangkring. Ini saya keluarkan. Nah, benar sangat parah. Nah, alhamdulillah saat ini kondisinya ini kakinya kayaknya kejengklak nih, tadi habis dikejar-kejar sama jantan yang lain. Ya, tuh lihat jalannya. Nah, tapi walaupun dia cungkring, dia menunjukkan birahi yang bagus, ya. Nah, ngorok, kita hari ini akan bahas tentang ngorok. Jadi bagaimana treatment saya? Ternyata cukup efektif. Saya coba beberapa kali, ya. Nah, jadi yang ngorok parah, teman-teman punya ngorok parah, treatment pertama adalah saya umbar bebas. Jadi dia menghirup udara-udara bersih, oksigen dari tanaman-tanaman ini, ya. Kemudian treatment yang kedua, ini dia kuncinya. Ini, jadi saya sterilisasi air minumnya dengan bahan ini. Apa ini? Yaitu kaporit granular. Bagaimana caranya? Ini loh teman-teman. Ini harusnya pakai perhitungan yang pasti, ya. Cuman saya hanya efek. Si kaporit granular ini saya menggunakan yang kapasitas 9 tipe ukuran yang 90%. Ada juga dia yang 60%, ya. Saya masukkan ke trigen ini. Nah, tuh lihat, ya. Kemudian trigen saya isi penuh, ya. Nah, dia akan membunuh bakteri-bakteri yang ada, ya. Jadi terkadang kan ada bakteri, ya. Nah, setelah saya isi, nah ini lama-lama lumut-lumutnya ini akan hilang, ya. Saya diamkan minimal 4 jam, ya. Setelah 4 jam, kadang seharian, ini jadi sebagai masternya dia, sebagai campuran kentalnya. Nah, saya tergantung dengan ini kaporitnya. Kemudian saya isi ini kurang lebih jadi 10%-nya si air yang sudah saya campurkan ini dengan 10% dengan air biasa. Nah, dengan cara itu insya Allah kuman-kuman mati. Dan jika ada ayam yang sakit, saya akan berikan cairan kental kaporit ini, ya, selama 1-2 hari. Memang dia baunya cukup tajam. Jadi bagaimana memaksa dia minum? Yaitu dengan cara kita kurung dia. Kita kurung dia seperti itu, maka dia mau nggak mau ketika haus akan minum air kaporit itu. Oke. Nah, alhamdulillah setelah treatment ini 1 mingguan dengan kadar kaporit ini murah, ya. Kalau di Bogor dia 1 kilonya terakhir saya beli 60.000. 1 kilo tuh banyak, ya. Ini kita hanya pakai sekian gram doang, saya belum timbang, nyampe
Perkiraan saya nggak sampai 1 gram ya, hanya cukup sejumput ini, paling segini. Nah ini kebanyakan. Yang gini-gini ini juga bisa dipakai untuk tumpah-tumpahan. Ini kebetulan anak saya, biasa anak-anak kerjanya ngasal, mau cepet ya. Jadi kalau teman-teman yang kerjanya ngasal dan mau cepet, berarti jiwanya masih anak-anak. Oke. Nah, seperti tadi, alhamdulillah dia sudah mau hilang ngoroknya. Ini juga yang satu. Nah teman-teman, ini juga jantan totenko saya. Tadinya dia juga senot parah ya, jadi dari lubang hidungnya itu selalu nongol ingus yang mengering ya, jadi seperti nanah yang mengering. Kita sudah beri obat, kita sudah beri jamu ya. Kalau ini kokoknya tidak terlalu panjang ya. Nah setelah saya pindahkan ke kandang ini yang sirkulasi udaranya cukup terbuka ya, terus air minum kita kasih kaporit. Terkadang ketika sudah mulai ada yang sakit-sakit, kita kasih cairan induknya itu kaporit. Nah alhamdulillah dia bisa sembuh ya teman-teman. Dia bisa sembuh dengan sendirinya. Nah teman-teman, termasuk juga jantan ini yang tadinya kurus ya, setelah kita umbar, air minum kita kasih kaporit terus tanpa kita kasih obat lainnya. Alhamdulillah juga sudah menunjukkan. Nah ini juga nih betia pasangan samo muda ini yang tadinya kurus, kakinya lemah, jadi kita umbar, kita kasih makan sampai alhamdulillah menunjukkan perkembangan yang bagus ya teman-teman. Jadi ini fungsinya mensterilisasikan. Jadi bukan hanya mengobati ngorok ya, tapi juga membunuh kuman-kuman penyakit lainnya. Ini saya buktikan sendiri ya. Silahkan jika ingin diaplikasikan. Oke, demikian video kali ini, semoga bermanfaat, semoga menginspirasi teman-teman.